Ok, dzisiaj krótki update na szybko. Wrzucałem wcześniej 2 filmy, w których rozkminiałem, jak zrobić grę typu Boulder Dash w Godot. Teraz miałem czas, trochę usiadłem. No i w sumie zrobiłem wszystko praktycznie w jednej scenie, no może nie w jednej scenie, bo kamień jest później osobną sceną, diament jest osobną sceną i gracz jest osobną sceną, a tak to wszystko na jednej tile map layer. Wszystko zrobione jest w ten sposób, że gra na samym początku tworzy dwuwymiarową tablicę, zapisuje w niej wszystkie klocki i przy ewentualnym ruchu, bo później mam prostego loopa, który od dołu do góry sprawdza wszystkie pola i możliwość spadku kamienia i diamentu. Jeżeli jest jakieś wolne pole, na które kamień może spaść, to wtedy tworzony jest taki tymczasowy obiekt kamienia, który za pomocą twin spada tam, gdzie trzeba, albo zsuwa się w bok i wtedy ginie, a w jego miejsce wstawiany jest znowu klocek tile. Działa to spoko, bo wcześniej miałem zawsze z tymi collision shape'ami i innymi pierdołami, tam jakimiś raycastami same problemy, no ale chciałem to spróbować, bo dopiero się uczę tego. No a teraz zrobiłem to w taki sposób, że chyba lepszego nie jestem w stanie wymyśleć. Pokażę Wam skrypcik. Skrypcik opisałem, wszystko zrobiłem tak, żeby każdy widział z daleka, co robi co, wszystko jest wyjaśnione. W razie czego, jakby ktoś potrzebował, to mogę mu skrypt podrzucić albo po prostu dać dostęp może do GitHuba, na którym wszystko mam, żeby sobie sprawdził, jak to wszystko jest poukładane. Parę prostych funkcji, w sumie nic specjalnego, a to wszystko działa tak. Wchodzę w USAID. O. Nie mam dźwięków, bo nie chciało mi się dźwięków do tego dawać żadnych. Nie chciało mi się żadnych dźwięków. Co to jest? W każdym razie wszystko działa, jest w miarę ok. Jestem w miarę zadowolony z tego. Może jeszcze animację tego ludzika powinienem zmienić, że jak w dół idę albo w górę, to też powinna być dalej animacja tego idącego w bok. Nie wiem, po co tak ustawiłem, no ale to jest minuta roboty. Wejście zmieniło się, bo już zebrałem 6 diamentów na 3 potrzebne ustawione. Automatycznie się zrobiło ze ściany na wyjście. O. I koniec gry. No nic więcej nie robiłem, bo nie ma sensu. Robiłem to i tak tylko, żeby się nauczyć i rozkminić, jak działają tablice w Godot. No i w ogóle jak działa Godot. Więc to na tyle. Szybki filmik, jak ktoś będzie zainteresowany, to tak jak mówię, wszystko mogę spokojnie pokazać, jak zrobione było.